Koostöös Tallinnaga jõuab Eesti Kontserdi menukas koolikontsertite sari sel sügisel poolesajasse pealinnakooli. Seda on märksa rohkem kui varasematel aegadel, sest Tallinn kannab alates sellest aastast UNESCO muusikalinna tiitlit. Täna hommikul andsid Kalamaja põhikoolis muusikatunni stiilis kontserdi pianist Juhan Randvere ja klarnetist Marten Altrov. Me mängisime tegelikult täna mõte Brahmsi, Mozarti, Kulanki, Lippo Sumerat, päris tõsiseid asju tegelikult. Me üles ehitasime võib-olla ka just kahe asja järgi, et oleks väga hea muusika ja mingid toredad sidusad tekstid nende juurde, mis siis veel nagu teevad nagu isueratavamaks selle. Näiteks Mozartist rääkida, kes oli juba sama tegev, sama vanuses kui need samad lapsed. Ja ma alati näen, kui nad kuulevad, kui pikk ta oli või mida ta kirjutas, kui ta oli 11, siis nad kõik kuulevad niimoodi rohkem seda. Nii et see on põnev, jah, mulle ka. Lapsed jäid kontserdiga väga rahule ning olgugi, et suurem osa neist kuuleb vabal ajal pigem popmuusikat, oskavad nad lugu pidada ka klassikalisest muusikast. Väga meeldis. Mulle meeldis, et see klaver ja klarnet olid kogu aeg koos, et tore oli kuulata. See avab õpilaste silmaringi. Väga hästi, et lood kõik olid väga toredad. Sa said teada palju ajaloost. See oli väga hariv ja huvitav. Mis seal kõige huvitavam oli? Ma arvan see, kui nad rääkisid nendest muusikutest ja nende eludest. Esinejate seas, kes muusikatundi läbi viivad, on armastatud artistid, muusikakollektiivid ja instrumentalistid. Koolikontsertite sarja eesmärk on edendada koolilastes muusika kuulemist ja propageerida muusikaharidust. Loomulikult on eesmärk õpetada ja näidata võib-olla natukese teise nurga alt muusikat, selle olemust, kuidas ta on sündinud, kes on neid loonud, natuke teistmoodi võib-olla kui muusikaõpetaja seda teeks. Kõige parem näide ongi ju see, kui sa kuuled kohe, et kui näiteks räägitakse Mozartist või Beethovenist, et siis kohe sa kuuled ka, mida see päriselt, kuidas ta kõlab ja mis moodi seda mängitakse. Kui sel aastal soovitakse jõuda poolesaja pealinna koolini, siis tulevikus on plaanis haaret laiendada ning korraldada koolidele tasuta suurkontserte ka Estonia kontserdisaalis.